Цхьана дас шен кӀант ша махкахь цӀахь волчу хенахь, волу хьенех, Ӏийса хӀусаме воьду вайша, Муса хӀусаме воьду вайша, Мухьаммад хӀусаме воьду вайша, Ахьмад хӀусаме воьду вайша олуша, хьошалла ша ара моссаза волуш шеца и шен доьзалхо вуьгуш хиллера. ТӀаккха дӀавахча оцу Ӏийса хӀусаме Ӏийса карош, Ахьмад хӀусаме Ахьмад карош, Мухьаммад хӀусаме Мухьаммад чохь хуьлуш, иза кӀантан коьртехь сецна хиллера, дӀаваханчу ден хӀусаме хӀусамда цӀахь хуьлуш. Цхьана дийнахь дас элира бах, ша АллахӀ хӀусаме ваха волуш ша элира КаӀбате, Макка, Хьараме. КӀантана дагадеара бах. Алай-алай. Дадас хӀинца ша а вигахь, АллахӀ хӀусамехь АллахӀ гур ву-кх шена тӀаккха аьлла. И шен дагадара хьулдина бер ма ду иза. И шен дагадара хьулдина кӀант элира дега дада, ша а вигахь хьайца. И кхин тӀаьхьара ца ваьлла, дас дика ду аьлла, шеца и кӀант вигира бах. Макка дӀа а кхаьчна, КаӀбатан тӀаваф деш, шен доӀанаш деш, лаббайк доьшуш, да вара го боккхуш тӀаваф деш. Яра кӀант вара дӀа а хьоьжуш. Кхин коьртехь дерг дена хаа ма ца хаьа. ДӀа а хьоьжуш кӀант вара, АллахӀ ма ца го шена бохуш. И го боккхуш юкъана и кӀант дӀакхелхира. И кӀант дӀакхелхичахь дас, и кӀант мара а воьллина, чӀогӀа воьхна, воьлхуш, шен кӀант мара а хьарчийна, цунна тӀеветталуш волуш. Дала оцу дена хаам бира бах даге, хӀай къонах аьлла. Собаре хилахь. Эхь лоьхуче хьо схьакхаьччера, ша лоьхуче и кӀант хьакхаьччера. Собаре хилахь аьлла. Оццул цхьа и болх хӀун болх бу аьлчахь, ахь нийят динарг ахь лохур ду цигахь. Хьо дуьненан сийлалле воьди, и сийлалла хьоьх дуьнен чохь лелар ю. Хьо хьайна гечдайта доӀа дан, Деле хьаставала воьди, нанас дена ма-варра алар баккхийча, къинойх цӀанвина ваха а верзор ву хьо. Оццул хьан нийяте хьаьжжина болх бу хьан арабоккхуш болу болх. Кхайкхар ду-кх со уггар хьалха, сайн дегӀе а деш, сан лераме вежарий, йижарий. Шаьш арадовлале хьалхох, массо а ден къинтӀера довлий. Лулахо, чуьра, гергара, масане, шайна хууш, ца хууш, цхьа вас йина меттиг болуш, и вас тӀехь йолуш ма дагӀахьара. Цхьа а дош дац шуна, ши бӀаьрг дӀахьаббичахь тӀера болуш болу бала а, гӀайгӀа а, дов а, и дов дац шуна. Иза Ӏаддиташ, шайн дикаш Делан дуьхьа, массо а ден къинтӀера а бовлий. Эхь дац шуна, сан ваша, сан йиша, лулахо, гергара саг, доттагӀа, накъост, захал, шайн дикаш Делан даш къинтӀера бовлаш суна, алар эхь дац шуна. Кхана къематдийнахь веза хилла волу Дела къинтӀера валар сатесна волуш волу стаг вуй, иза къинтӀера волийла тахана муьлхха массо а долчу хӀуманна а. ХӀокхунна ца оьшу хьуна вала ала диц цхьа а хӀума дац шуна. Хьайн дукха везаш волуш волу хьайн да а, нана а цхьа наха де а дина охьадиллича, цхьа бусалба нах хьайн юьхье баьхкина хьайн гечдар дехчахь, и гечдалуш волуш волчу хьоьга хьайн дикаш Делан дуьхьа дуьненан хӀуманаш бахьанехь муха гечдийр дацара, муха къинтӀера вер вацара хьо. Уггаре хьалха кечам бойла вай къинтӀера бовлар, вайна вай бусалба йижарий, вежарий къинтӀера бахар а, и кечам бина, цул тӀаьхьа вай нийят хаза дойла вай, ваьш хьош болу некъ къаьсттина дикаш Делан дуьхьа хилар. والحمد لله رب العالمين.